mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Hey, bonsoir, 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 bonsoir à toute la famille Radio 230. Bienvenue, bienvenue lor nou lantenn de Radio 230. Mo dir zot enn bon, joli bonsoir. On est le 9 mars, il est 19h55. Mo fek arive, fek arive deryer lapli, deryer lagrev, deryer tou, bizin galoupe. Mais bon, voilà, voilà, je suis là, je suis là, je suis là. Donc, mo'nn arive, mo'nn degaze, fer tou seki bizin. Et puis voilà, mo'nn et balanse, mo'nn et vini. Bon, je suis là avec vous, avec vous pour un petit moment de détente, pour un petit moment aussi pour parler de plusieurs choses. Nou bizin koz certaines choses ensemble. Donc, c'est pour ça mo'nn fer an sort fer tou pou arive. Bonsoir à Chantal, Chantal Kelly, bonsoir. Bonsoir de l'île Rodrigues. Brenda Pierre, bonsoir. Bonsoir à vous. 10h55 à Rodrigues. Oui, c'est vrai que, tu vois, 7h, on est pratiquement à 8h, 9h, 10h, pratiquement 11h. Mo kone, mem à Maurice, pratiquement 11h. Donc voilà, donc, seki mo demann zot, se, ben, partaz, partaz nou live, partaz sa un petit peu. Donc, on est tous sur la radio 230. Donc, j'espère que le son va bien. Donc, nou koumans koumsa, nou pe vini pou met un petit peu l'ambiance. Et donc, mo les zot arive trankilman. Mo met enn de petites chansons pou met un petit peu d'ambiance dans notre vibe. E apre, nou demar nou talk, parski nou talk, li, ba, se sur nou tematik, nou kreolite, nou kiltir. Donk, nou pou fer plizier soz, plizier topik. Nou pou koz lor, ben, lor kreol, anfet, lor kreol, lor lalang kreol, nou'nn koze plizier fwa. Mo anvi koz lor kreol enn tipe. E apre, mo pou amenn enn topik, biensir, ki pe fer firer a Moris, malerezman. Donk, mo ti anvi koz sa ar zot. E zot dir mwa ki zot panse lor la, lor sa size ki'nn arive dan Moris la. Donk, on va le voir tout ça ensemble, tigit par tigit, enn tigit. Pou linstan, nou sey met enn ti anbians pou koumanse tou dousman sur bann zafer ki, donc, on va parler un petit peu. Moi, d'abord, on met, nou koumans par sa, sa ti son la. Eski zot kone? Ayo, ayala. Wouhou, ayo, koze mama. Ekout sa do. Pase Larivier Tanie, mo zwenn enn vie granmama, mo dir li ki li fer la, li dir mwa, mo lapes kabo mo piti. Li dir mwa, asize mo piti, kifer to mama finn kit zot pei? Kouma zot pe debrouye? Mo dir li sa ek mo douler, mwa pe tal lamer pou mo gagn lavi. Pourtan mo finn vann mo bato pou gagn bon ledikasion dan lavenir. Sa pa'nn servi nanye, parski aster to kouler, to nom ki divan. Kanmem mwa zet mwa dan lamer, kanmem mwa zet mwa dan lasenn miel, apase pa pou anval mwa. Mo bizin zwenn le de bout mo pei, mo bizin zwenn le de bout mo pei. Pourtan mo finn vann mo bato pou gagn bon ledikasion dan lavenir. Ayo. Sa pa'nn servi nanye, parski aster to kouler, to nom ki divan. Kanmem mwa zet mwa dan lamer, kanmem mwa zet mwa dan lasenn miel, apase pa pou anval mwa. Mo bizin zwenn le de bout mo pei, mo bizin zwenn le de bout mo pei. Mo pase Larivier Tanie, mo zwenn enn vie granmama, mo dir li ki li fer la, li dir mwa, mo lapes kabo mo piti. Li dir mwa, asize mo piti, kifer to mama finn kit zot pei? Kouma zot pe debrouye? Mo dir li sa ek mo douler, mwa pe tal lamer pou mo gagn lavi. Pourtan mo finn vann mo bato pou gagn bon ledikasion dan lavenir. Sa pa'nn servi nanye, parski aster to kouler, to nom ki divan. Kanmem mwa zet mwa dan lamer, kanmem mwa zet mwa dan lasenn miel, apase pa pou anval mwa. Mo bizin zwenn le de bout mo pei, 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 mo bizin zwenn le de bout mo pei. Ekout sa deziem la ki amenn nou topik. Ekout bien. sante, sante la. E mo ti al lekol pou mo aprann angle, franse. Ler mo koz mo kreol, profeser trap mwa bage. Letan mo al mo lakaz, mo call mo mama. Mama dir mwa koumsa, pa bizin to pran traka. Me non mama, me non mama, me mwa, mwa enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem ou dir mwa batar. Papa kreol, mama kreol, se mwa, mo bizin kreol. Parski dan dide poul, pa kapav gagn ti kanar. Piski dezide, sakenn ena so lerwa. Me nou dan nou nasion, zame nou finn ena. Ki mo dir ou koumsa, kreol nasion voler. Dir seki kontan, me nou konn nou valer. Non mama, me non mama, se mwa, mwa enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem ou dir mwa voler. Papa kreol, mama kreol, se mwa mo bizin kreol. Parski dan vant rekin, napa lide voler. Eh oui, donc voilà, sa se premie parti, nou ti bizin met sa, nou ti bizin koumans par sa, parski fransman, c'était absolument logique ki ti bizin enn ti zafer ki nou vinn koumanse, nou vinn amenn sa. Je remets un petit peu les choses, mo revinn get enn ti pe tou bann bonswar, bonswar. Donc, chanson de la grande dame, nous dit juste avant Marie Bluette, oui. Et bonsoir à ma puce, Marie-Rachel, donc dans le sud. Donc, un petit bonsoir pour le sud. Le sud, alors, par contre, fer mwa gagn sagrin, koler, parski li dir mwa, le soley laba. Donk, seki fe ki mwa, mo rant dan lapli, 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 lapli. Donk, se pa bien, kwa. Donk, laba soley. E pena, se zis enn pei, nou dan mem pei, sa, se inkrwayab, sa, ok? Suleiman, yes, sir. Bonsoir, Adio, bonsoir, bonsoir, je suis. Ok, Suleiman Abdul, bonsoir de Mauritius, et cetera. Ok, alors, Jay Bernard, eski sa fer ase? Se la inn terni la fête de l'indépendance, ena enn anti-climax, non? Ouais, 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 se vre ki ena enn climax ki, aparaman, mwa, mo'nn ekout, mo pa kone si zot get news azordi, RCC, Royal College de Curepipe, hein, nou pou koz sa taler. Me an fin de kont, aparaman, mo'nn get la conférence de presse, on va dire ça comme ça, mo'nn get enn ti bout, hein, ok, parski defwa zot inpe rann, hein. Donk, inn dir ki zot pe vinn fer lever du drapeau à midi, c'était à Réduit, je crois, donk, si mo'nn bien tande. Me ki ti pou ena enn pake konser, ki konser la inn ranvwaye parski lameteorolozi pa tro bonn. Donk, eski se anti-climax ki'nn al tom lor zour? Je sais pas, je sais pas, ok? Donc voilà, bien sûr, donc, c'est ce qu'on se pose comme question. Mais bon, ben voilà, zot pe fer enn fet pou lindepandans. Nou pou rekoz lindepandans osi. Donk, ena trwa size, trwa topik, lor kreol, lor lindepandans. E anfet, avan ki mo koumans tou sa, mwa, mo anvi koz zot lor lorizinn, ale, nou rant lao, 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 lao. Lorizinn limanite. Ok? Ki zot dir sa de, mo ti anvi koumans par sa, mwa. Ok? Lorizinn limanite. Mo pe al lwin la, hein? Donk, mo pe challenge zot lor lorizinn limanite. Donk, ki mo ti pou dir zot? Eski zot kone, mo poz enn kestion vreman, anfin, bet, pa bet, pa si bet ke sa, hein, ok? Bann premie zom, kan mo dir premie zom, se premie zom, premie fam lor later. Ok? Kestion. Premie zom, premie bann imin, letan, ok, nou pe Australopithèque, nou pe monte mem la, hein. Ki zot panse, zot? Eski bann premie zom, bann premie imin, ki kouler zot ti ete? Ha, ha. Sa, mo krwar mo'nn gagn zot la, hein. Ki kouler bann premie dimoun lor later ti ete? Sa se enn, mo anvi challenge zot lor sa fraz la. Ki kouler bann premie dimoun lor later ti ete? Dir mwa enn kou, mo gete ki zot pou dir la, lor sa deba la. Ok, ki zot dir, enn ti, donk, ti kwa? Ti blan, ti nwar, ti whatever. Ok, donk, dir mwa enn ti kou, mo gete ki zot dir mwa. Hein? Donk, ki kouler premie imin? Anfin, bann premie dimoun mem, hein, mo pe dir zot la. Dir mwa enn kou, si zot ena enn linpresion, ki kouler li ti ete, zonn, blan, ok. Dir mwa enn ti kou zot linpresion. Ok. Epi nou get sa enn kou, ki kouler bann premie imin? Trouve, sa nou premie topik. Nou get enn kou, ki'nn arive, ki zot comments. Mo get enn kou zot comments. Alors, l'homme vient du singe. Ok. All right. Noir, mo frer. Ala Kirin pe dir mwa noir, mo frer. Eski zot, non, an fet, pou et kler, eski zot panse ki li nwar, blan, enn kouler bien partikilie, l'homme vient du singe, bien. Alor, efektivman, nou'nn evolie aparaman du singe. Et le singe, il vient d'où? Bon, celui qui me dit le singe vient de l'arbre, mo fou li deor. Parski mwa, kan mo demann le singe vient d'où, bann la dir mwa, ben, de l'arbre, cher ami. Donk, enn zoli joke, hein? Donk, e la, mo pe al challenge zot inpe la, hein? Mo kone ki mo pe fer la, hein? Donk, par rapor a seki mo pou amenn zot la, mo pou montre zot enn zafer, hein? Ok, parski si nou get inpe, bon, zot kone nou dan karem la. Ok, donk se pou sa nou pe inpe restreindre sur certaines choses, nou pe restreindre sur beaucoup de, se enn fason ki nou ena, nou, pou fer nou karem, li inpe, enfin, comment dire, chacun le fait à sa manière, mais bon, ben voilà, en tout cas, pirate. Sa kou la, bann la dir mwa, pirate. E mari, mari komik, zot, se pirate, j'adore, mari bleu. J'adore, j'adore. L'homme vient du singe, donk, bon, vi ki zot pa dan repons, e zot fer mwa mor deryer la, mwa pou kapav fer seki mo anvi. Kisannla ankor apel planète des singes? Ouais, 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 ouais. Donk, ok, donk, efektivman, avan sinz, me, an fet, mo ve dir sa parski, be, lerla mo poz enn kestion. Letan nou get inpe bann ansien text, bann text ki'nn vini, et cetera, les premiers hommes, et cetera. Kouma inn montre sa bann premie zom la? Eski zot inn trouve kouma inn montre sa bann premie zom la? Ha ha! Interesting question. Eski ti montre li nwar, ti montre li blan? An fet, se lakouler nwar, blan. An fet, tou zafer parey, hein, bien sûr, me se nwar, ant nwar e blan. Ok? E kom mo anvi fer li fini li, mwa, mo pa krwar ti ena premie kouler. Ti ena premie kouler? Ah bon? Koman sa pa ti ena premie kouler? Tiens, Marie-Rachel, là, tu m'as bugué là, hein? Tayo! Mo krwar pa ti ena premie kouler. Koman sa pa ti ena kouler? Be, kouler, mem nwar, mem blan, enn kouler, hein? Donk, ti bizin ena, ok? Enn bann zafer ki finn kree lapo blan. Ah, momon! E get mo pou dir enn zafer ki pou fer ta reveye, bann ti nasion la kone, hein? Ti nasion la pe bien vann so ledikasion, hein? konpran ki mo pe dir la, dan bann parol ki mo pe mete la, ou pe bien vann sa, hein? Ok, mo ti frer Rotination. Alor, parey, e we, donk, efektivman, we, mo rapel vagman. Alor, get mo fer zot ekout enn zafer, ok? Vwala. Mersi Lion, mersi Lion. Pa bliye partaze, silvouple. Pa bliye partaz nou ti zafer, nou pe fer sa. Li gratwi, ankor gratwi, tou gratwi la, ok? Sa kout rien. Partaz ti lemision, fer nou koni, fer nou konet, nou deza koni partou, me bon, pa ezite, pa ezite. Ah, get sa, ma belle dame qui arrive, Marie-Rosine Comble. Get sa, get sa zoli foto ki ena la, matlo, hein? Alor la, krint, krint, hein? An tou ka, top, top, mo swet twa de, fer twa de gro bizou, parski mo kone ki pozision to ete, e pran kouraz. Zot kone lavi koumsa, ena bann moman inpe dir defwa, kot nou ena bann et, nou bann fami ki bizin, ki parti, ki ale. Donk, mo fer li enn gro, gro, gro koukou, enn gro bizou, an tou ka, a ma chère Marie-Rosine. Anfin, li mank mwa, hein, donk, vwala, li mank mwa kom boukou, boukou, boukou lor lapaz la mank mwa, hein, me bon, bref, se koumsa, hein. Mwa, mo anvi gagn soley. An tou ka, mo revinn a ma kestion, silvouple. Donk, ki ti premie? Donk, an term kouler, mo ve dir la, an term kouler. Aster la, mo montre zot, ki mo kapav montre zot? Mo montre zot dabor enn zafer. Mo fer zot ekout enn sante, ok? Silvouple, ekoute sa, atann, non selman se enn sante, me il y a les images, ok? Anfin, se enn klip, hein, bon, comme on dit. Mem mo pa pe kone kouma mo pou al explik sa. Donk, nou esey al get sa, alor, se enn sante an lingala. Ok, an lingala, enn de dialek du Zaïre. Donk, mo pou gete si zot kone, si kikenn, alor, si kikenn kapav tradir lingala, li tradir li, ok? Mo esey avoy sa pou zot, get sa, e apre nou revinn koz lor la. Get bien, silvouple, get bien sa bann zimaz la, get bien sa bann parol la, e apre sa ki pou amenn nou deziem tematik. Mo met sa parski nou dan karem, e donk, mo anvi koz enn zafer bien serye, hein, silvouple, bien, bien serye. Ale, nou get sa, zot dakor? Mo krwar mo'nn vann li ase bien la, parski la, si mo pa'nn vann li ase bien, la bwat la. Bon, mo sey larg sa, ale. Donk. Nzambe nakomitunaka o, Yawe nakomitunaka o, poso mwindo ewuta nde wapi yo? Poso mwindo ewuta nde wapi yo? Koko na biso ya kala ye nani ye? Yesu mwana Nzambe, ye nde mondele. Adamu na Eva, bango nde mindele. Basantu nyonso, bango nde mindele. Mpo na nini yo? Na mitunaka o. Nzambe nakomitunaka o, Yawe nakomitunaka o. Babuku ya Nzambe tomonaka boye, basantu nyonso foto se mindele, banjelu nyonso bango se mindele. Soki zabulu foto moto moyindo, Justice, utande wapi, oh, mama. Nzambe o, nakomitunaka o, poso mwindo euta nde wapi o? Moto mwindo auta nde wapi o? Banoko bakanga biso mayele boye. Bikekwa bakoko bango baboyaka. Kisi ya bakoko bango bandimaka te. Kasi na ndako ya Nzambe biso tomonaka, tokosambela chapelet na maboko, tokosambela bikeko bitondi ndako. Kasi bikeko yango se mindele, mpo na nini Nzambe? Nzambe o, nakomitunaka o. Nzambe o, nakomitunaka o. Baprofete ya mindele biso tondimaka, kasi ya bato mwindo bango bandimaka te. Mpo na nini Nzambe osala biso boye? Afrika, miso efungwami. Afrika, tozonga nsima te, mama. Nakomitunaka, oh. Ma fille, tu sais, une prophétie s'accomplit même après des générations. Et la vérité est têtue, elle finit par triompher. On ne cache pas la lumière. Alor, donk, un petit coup de ce petit truc-là, de cette chanson-là, ki zot panse, ok? Donc, voilà un petit peu, alor, samem mo ti pe anvi mete la, pou mo get sa enn ti kou, pou mo avoy zot sa ti sante la. Donk, eski zot konn sa sante la? Mo'nn gagn sa par enn ami, donk, epi sa inn fer mwa remonte al fer bann resers, parski mo ti pe anvi kone kot sa sorti, donk mo'nn al konpran ki sa enn sante ki dan lezane 70 apepre, 1972, ki'nn lanse par enn santer dabor, epi, bien entendu, la chanteuse qui a repris récemment e ki'nn remet sa an aktialite. Me sa sante la ena enn zistwar, anfet. Mo rakont zot enn tou pti pe so zistwar. Se dan lezane 70, tiens, kiltir, kisannla ti, ki zot kone, kisannla ti o pouvwar dan lezane 70, donk sa se passe au Zaïre. Ok. Eski zot kone? Ti ena enn dimoun, ti o pouvwar, ok, anfin, inpe otoproklame, zot kone, dan sa bann lepok la. Donk, so prezidan la, so nom koumans par M. Ok, e mo ena plizier zistwar lor sa prezidan la osi, me bon, nou pa pou koz politik, non, ni la, hein. Se prezidan, donk, Mobutu, ok, du Zaïre. A lepok, donk, sa sante la sorti, e samem Lindsay, mo pe fer sa osi, mo pe get sa par rapor a twa. Sa sante la sorti. Donk, enn ti zenes sot sa sante la, sot sa song la, avek enn polemik sur, ben voilà, dan legliz, zot evanzeliz zot, ok, donk, e zot sey amenn tou sa bann zafer, tout la, zot evanzeliz Lafrik pandan tou sa bann zane la. E apre, seki fe ki bann, efektivman, bann Afrikin, zot perdi tou zot bann, exactement, tiens, voilà. Donc, comme zot tou, ben voilà, Mobutu, nous disait, nous dit Marie-Rachel, et Sesoko Mobutu, yes, ok. Bon, pou rakont zot de zistwar lor Mobutu, enn ki mwa, mo ena enn lien avek, anfin, enn zistwar ki mwa, mo ena, e apre, mo pou lezot, mo pou kontign sa lor sa zistwar la. Bon, mo rakont zot sa. Bon, Mobutu, li ena tout ce côté, hein, le côté sombre, le côté, et cetera. Bon, on va pas rentrer dans le politique, me letan sa sante la sorti, sa sante la, le Vatican fer enn, tann sa sante la, dir, fer enn gran, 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 gran tole, e le Vatican dir koumsa, bizin cancel sa sante la. Li apel so kardinal lor Zair. Li dir kardinal Zair, be, mari bizin cancel sa, bizin aret zot tou, bizin, parski sa sante la profane, e donk, bizin fer kiksoz. Ki fer? Ekout bien. Donk, ki kardinal fer? Kardinal dir, be, bon, li bizin obeir legliz, li al get, li demann randevou a Mobutu, li ale, li al get li. La, li dir prezidan, dir, "We, Vatican inn ekrir, inn dir ki bizin cancel sa sante la, nou bizin tou fer pou anlev sa e pa les sa difize dan okenn instans, dan okenn radio, bizin detrir tou bann disk ki ena lor la, e parski so bann parol profane, sakrilez e tou." Bon, sa inn ariv la, la. Mobutu dir koumsa, "Be we, me bon, mwa, mo pa kone ki sante ou pe dir, lerla mo pa'nn ekoute." Li dir li, "Bon, be, ok," be, li dir, "Ou bizin fer sa, ou bizin vreman cancel sa, parski nou pou gagn boukou problem ar legliz, ar Vatican." Ok. Lerla Mobutu inn ekout sante la, inn ekout so bann lyrics, e ki zot krwar Mobutu inn fer? Donk, Mobutu, olie ki li cancel sa, li pran sante la, li dir, "Me enn sante ki vreman met Lafrik, donk, dan so plas, et cetera." E donk, pran sante la, al pran tou bann radio, dir zot, be, difiz sa sante la, samem sante bizin difize partou, e donk, inn al difize, e wi, Vatican, bien sir, Elena, inn difiz sa partou, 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 e sa sante la ti ena partou, sa finn gagn mari sikse an Afrik. Ok? E sa sante la telman inn gagn sikse an Afrik, ke, donk, ki sa inn amenn enn sanzman, enn sanzman dan Vatican, zot inn oblize sanz sa limaz la. Zot pou al get sa limaz la. Mo pa kone si pa mo resi montre zot sa, enn limaz ki zot inn sanze, zot inn bizin sanz sa limaz de reprezantan, par exanp, Zezi-Kri. Zot inn trouve kouma Zezi-Kri resanble? Be, zot inn bizin sanz sa zimaz Zezi-Kri la pou fer li, be, met li dan enn pli, anfin, enn tin a so tin dorizinn, setadir so tin mat, kwa. Donk, e pa so tin blan. Ok? Donk, vwala inpe seki sa sante la inn arive inn fer. Inn arive inn fer bouz lesoz, anfet, hein. Donk, nou get enn tipe ki zot, mo panse relizion kretienn vinn de Lerop. Donk, kan zot inn amenn larelizion kretienn an Afrik, zot inn vinn avek zot stati blan. Donk, sa inn reste grave dan bann stati blan, sa. Be wi. Non, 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 me mo absoliman dakor avek twa, Jay, bien sir. piske Lafrik inn evanzelize par Lerop, ok, parski par rapor a lakolonizasion e tou, zot inn amenn, zot konn bann zafer, zot konn bann seki inn pase dan bann period dinkizision, de zane 1500, 1600, et cetera. Donk, tou se bann zane la, an Amerik di Sid, parey. Kifer, a zot avi, bann Lamerik, an grann parti, zot de relizion, swa protestan, swa katolik, et cetera, donk, et cetera. Kifer? Be, zisteman, parski zot inn kareman evanzelize par Lerop, par Lespagnol, bann Espagnol, bann an Espagn ki an Amerik di Sid, epi par Lerop, et cetera. Bon, be, pa bizin rakont zot listwar. Donk, sa, se sa ki mo pe dir zot, se ki inn amenn enn konsepsion, enn ide, kapav li prekonsi, sipa ki mo pa kone kouma zot pou dir sa, seki fer ki, be, vwala, donk nou touzour panse ki, be, Bondie li blan, Zezi li blan, zot tou li blan, tou bann stati dan legliz zot blan. E eski zot inn remarke sa? Tou sa bann stati la blan, nou dakor? Wi ou non? Ok? Selman seki etranz, e mo pa kone, eski kikenn inn deza al Vatikan ant zot? Eski kikenn inn deza al vizit Vatikan, vizit, ben, tou le trik, Chapel Sixtine e tou sa, et cetera? Eben, si zot al Vatikan, ben, zot pou trouve ki bann stati, ben, zot pa si blan ke sa. Setadir ke dan Vatikan, zot inn enn espes evolision, mo'nn trouv bann, mwa, mo'nn gagn sok, mo'nn trouv letan mo'nn ale, zot trouv bann stati, lerla mo dir, be, waw! Be, zot bann stati pli mat ki, e se pa enn kestion de lapousier, hein, atansion, zot dir, pa'nn lave, enn lapousier lor la. Se bann stati dan le hall d'entrée la, la grande hall, ena ankor Saint Pierre, Saint Paul, donk, zot gete, zot pou al trouve, se inpresionan, zot bann stati la, zot pa blan, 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 blan. Me si to al get dan bann tou lezot soz, tou sa bann stati la, be, les tonbe, hein, dan tou pei, bann pei d'Amerik di Sid, stati la blan, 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 pli blan ki blan, anfin, ok? Donk, e Bondie la, li blon, aux yeux bleus, on va dire enn akter sorti dan fim, kwa. Donk, ok. Donk, vwala enn pe seki, imaz ki zot inn veikile, imaz ki zot inn anvoy nou, ok? Eski zot inn deza trouv enn Zezi nwar? Eski kikenn inn deza trouv enn Zezi nwar? Ok? Ba, vwala, sa mem mo ena pou dir, ok? Donk, we, alor, get Lindsay ki dir, we, toutafe, hein, se vre ki li dir omwin enn dizenn de fwa, ena enn ta zafer mistik laba. Wi, vre, mo dakor, hein, mo dakor ki ena, se kan nou rant laba, nou ena kanmem, ena enn zafer, ena enn zafer ki pran, ena enn zafer ki fer ou konpran ki, be, se kanmem enn lie ki nou bizin respekte. Me selman, se vre ki depi letan, zot inn amenn nou enn imaz d'enn Zezi blan, d'enn Bondie blan, anfin, Bondie nou pa kone, zot inn trouve ki ena enn soz ase interesan osi, se ki Bondie, personn pa reprezant Bondie, tou kom dan relizion mizilmann, dan lezot relizion, personn pa ena enn zimaz kot zot montre le visage de Dieu, Dieu le Père, hein. Donk, personn pa mete sa. E donk, e sa, mo trouv sa, si nou get sa, nou de relizion, osi bien, ba, katolik, mizilman, mem zidaik, zwif e mem protestan, bien antandi, piske se derive de, e ba, efektivman, nou pa reprezant Dieu. Par kont, bon, Zezi, ki Fils de Dieu, ok, pou nou. Donk, ba, nou reprezant li, ba, nou reprezant li vreman blan, hein. Zot fer Zezi. E sa pe fer mwa riye. Ou kapav fer enn zafer serye, atann. E Marie Rachel, to gagn fese la, hein. Zot pe dir Zezi resanble kouma Bradley Cooper. E se pa posib, sa. Ah la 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 la. Ok, donk, antouka, e la, donk, vwala, ba la, bann zoli, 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 zoli kestion. Pe trouve larelizion diviz nou, mon ami. Be wi, larelizion diviz nou, me pourtan, li ti pou bizin pou mwa rapros nou. Parski kan nou diskit avek, anfin, mwa, kan mo diskit avek bann kamarad de relizion inpe, parski mo ena kamarad osi bien mizilman, pake kamarad mizilman, pake kamarad zwif, mizilman, donk kretien, katolik, ena zot ate, ena zot, anfin bref, ok. Me letan mo diskit ar zot, mo trouve ki ena enn pake zafer ki nou tom dakor, ki apepre lemem soz, hein, ok? E donk, mo get inpe zot bann comment, hein, pa traka, mo pe mete, hein, mo pou mete, hein, Dieu ressemble à lui-même. Wow, Dieu ressemble à lui-même, exactement. E Kirin ki pe dir nou, ena boukou foste tou dan Vatikan, zis bizin konpran ki pe deroule dan baz. Biensir ki nou bizin, ena zafer ki nou bizin konpran, al konpran kouma sa pe deroule, e ki manier, e ki, parski pou mwa, Vatikan, se enn Eta, hein, atansion, enn Eta indepandan, e enn Eta, enn de Zeta le pli ris. Zot kone, vreman, kan ou al get Vatikan, sirtou kan ou al get la Chapelle Sixtine, ou vizit sa, waw! Se la ki ou trouve ki, kouma on di, kouma dir kreol dir, ena kas laba la, hein, ena kas ladan. Waw, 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 ena boukou, boukou, boukou kas. Antouka, de partou, hein, pa kapav dir, e donk, non, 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 ena enn pake zafer. Be mwa, mo pa pou remet tousala lor tapi par rapor o Vatikan, enn pake zafer mo pa tro dakor, mo deza gagn taksion ar pret kan nou diskite, ena pret nou diskit vreman de manier tre, tre lib. Mo ena enn kamarad ki vinn pret e se enn de mes meilleurs amis. Mo'nn al get so ordinasion e tou. E zisteman, li ti al evre, li ti al fer so pastoral, so bann servis a Moris. Apre, li vinn an Frans. Apre, li ti dan lomonri, li ti fer enn lomonri morisienn a Paris. E la, mo pe koz enn, mo pa kone si zot konn li, Roland Schmitt, mo krwar zot inn deza trouv li, konn li, ti a Strasbourg. Et jusqu'à aujourd'hui, on se fréquente, il y a sans problème. Ben, en fait, c'est nous-mêmes ki ti, entre guillemets, lomonri morisienn, ki ti à l'origine du festival créole ki inn amenn ce fameux bann Fancy Fair. Premier, c'était nous. C'était donc, voilà. Donc sa, mo fier de sa, ki nou'nn lans tou sa, et cetera. Ben, tou get tou sa bann zafer la. Mo pe koz dan la, mo pe koz dan un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître, hein, nou ti dan les années 80. Donc, deza, mo pe dir zot sa. E donk, Lindsay, mo krwar, la, mo ti konn Lindsay, me Lindsay ti inpe, voilà, ti, wi, wi, be samem lepok, la, nou ti pe tourne ansam, nou pe, anfin, tchake, comme on dit, hein. Be voilà, samem mo ti pe dir zot, be, bizin, alors, Sébastien nous invite à voir, bizin get film Color of the Cross. Yes, il y a pas que Color of the Cross, my dear, ok? Mo dakor, ok, mo pou check sa. Vinn de tou relizion, chacun sa konviksion. Se vre ki kan nou melanz sa, nou get tou bann relizion. Relizion, se enn fwa, me apre, ena zafer nou krwar, ena zafer nou pa krwar. Kouma mwa, mo ena mo lespri avek, mo gagn ledikasion, biensir, katolik, kretienn, me apre, ena bann zafer ki mo bizin poz mwa de kestion, mo interpret li a ma fason, lorske zot pou dir mwa ki, kouma inn kree lafam o nivo de Labib, letan to koumans get sa, to dir, "Waw, la, inpe so la," hein. Donk, ena zafer ki mo pa kapav explike koumsa, kwa. Chloé Henriksana ki finn dir ki zom bizin ena seve kour e fam bizin ena seve long. Ah wey, si Lionor pe poz sa kestion la, mo kone ki li anvi retourn lasoz. Be, ah non, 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 wi, sof ki mintnan, Lion, mo pa dakor. Mintnan, to'nn trouve ki zom kav ena seve long, fam kav ena seve kourt, tou kav lekontrer. Donk vwala kwa, ok. Enn fwa mo ti rant an sort laba, zot ti anpes mwa rantre e enn fam ti abiye, string ti pe paret, zot inn les li rantre, se enn verite ki mo pe dir, mo pa finn trouv sa normal. Kot to pe dir la, Vatikan, wi, mwa, letan kan mo ti Vatikan, to pa kav rantre si to pa kouver twa, to pa kav rantre avek enn do ni, to pa kav rantre avek enn mini-jupe. Donk, sa mo'nn trouve, hein, bizin kouver, se normal, kwa, se normal, se normal. Donk, la, zoli kestion, me mo panse ki se depi lager kot zom pa ti tro trouve devan zot, alor zot ti dir taye raze, petet, petet, petet sa se enn fason de dir ki fer ena seve long, seve kourt. Me antouka, bon, ena enn ki, letan inn met, letan inn fer li vinn kourt, inn perdi tou seki bizin, hein, al dimann Samson. Donk, be vwala, sa sete la première idée ki mo'nn amene par rapor a sa, parski mo'nn trouve ki lorizinn e mo pe gete ki fer tou sa bann la blan. E lerla mo'nn amenn mo kestion, à votre avis, be, ki fer bann, ki ti premie, bann premie imin, ki kouler ti ete? Ebe, si zot al gete, si zot al rode, zot pou trouve ki bann premie imin, sa se le siantifik, hein, ki, be, anfet, ti nwar. Biensir ki ti nwar, ok? E ki zisteman, avek le plak tektonik la, ki'nn separe, ki zot sakenn inn emigre, inn al dan bann rezion nordik, ki'nn gagn sa depigmantasion la, e la ki inn vinn blan. Donk, vwala enn tipe, ok, donk se samem ki mo pe dir zot, nou bizin vreman konsian de tou sela. Donk, kan ena sa bann digresion la, kan sa bann diskriminasion la, bann diskriminasion rasial la, mo trouv sa enn tigit, bizin met enn ola. Si nou al gete, hein, nou pe koz Lucille, nou pe koz, get ki kouler Lucille, zot kone Lucille, anfin, être supposé la première, l'être le plus ancien préhistorique ki zot inn trouve, ki zot inn soz, Lucille, donk zot al gete, donk on parle en millions d'années, donk, et cetera. Zot kav remonte e zot inn retrouve ke, bref, ke, be, anfet, li nwar, hein, la petite Lucille. Donk, vwala. Antouka, sa se inportan. Oh, atann, on a un voyage de noces là. Atann, an vakans. Atann, atann. En vacances à Maurice, l'église du Cap Malheureux pe anbrase, mo'nn fer zot sorti le respect dans n'importe quelle culture. Waw, ok, bon, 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 bon. La Marie Rachel ki dir nou zot ti gri. Anfet, non, me non, nou tou ti nwar, hein, nou tou ti nwar. Ok, be, antouka, be, enn voyage de noces. Be, bon, congratulations, comme on dit, félicitations, en tout cas. Bon, se sa ki mo ti pe anvi amenn zot, se ki anfet nou ti nwar. Ok. Bon. E zot fer, se pa posib sa, bann dimoun la fer riye koumsa la, hein. Mo pe koz bann zafer serye ar zot, zot pe fer mwa vinn riye, anfet. Me, bon, avan nou pas lor deziem size, ki pou serye ankor, hein, silvouple. Donk, mo anvi ki zot res la avek enn ti moman avek mwa ankor pou mo met sa deziem serye la. Mari serye sa deziem serye la, hein. Sa deziem topic la, mari serye sa. Me, zot kone ki fer, anfet, donk, ena plizier kouler. Les mo explik zot inpe la. Ki fer ena plizier kouler, ok? Anfet, alepok, Enn dimoun inn rakont mwa enn blag. Li dir mwa, be tou dimoun ti nwar, efektivman. Letan Bondie inn fini kre tou dimoun, tou dimoun ti nwar. Li dir koumsa, be, anfet, be, si tou dimoun nwar, se koumsi tou dimoun mem kouler, donk pena okenn diferans. Anfet, li inn anvi kre enn diferans. Lerla ki li inn fer sa, li dir, bon, be vwala, zot pou ena enn diferans la. Ok, donk li inn fer zot, li kre enn basin, on va dire, li dir zot, be, zot dan basin, zot pou gete, letan zot dan basin, zot resorti, zot pou vinn, zot pou sanze, e lerla, mo pe kre enn diferans pou zot kapav fer sa diferans la. Donk, vwala enpe bann joke ki bann dimoun kontan rakonte, et cetera. Bon, be, ena dimoun, bon, kapav pans li kouma li le. Donk, be, antouka, mo ti pe anvi met sa debi la, koumsa, dan sa soz la. Sa, se nou premie topik. Ok. Donk, aster, nou pou al lor deziem. Ok. Lor deziem, nou pou sanz topik, nou pou bizin fer enn ti, mo get enn kou, yes. Donk, vwala. E nou deziem topik li, donk, nou pou met enn topik epi nou pou sey gete ki manier nou pou fer, ok? Avek sa topik la, mo pou met enn ti sante e apre nou revini, nou koz nou topik. E nou deziem topik, se zisteman, nou bizin real lor la, se tou sinpleman, alor, kouma mo'nn met plizier tit laba, nou bizin amenn sa tit la bien parski, anfet, lide de sa deziem topik la, se par rapor a nou nasion kreol. Ok? Donk, pou mwa, pou zot, ki apel nasion kreol? Mo gete ki zot konpran ladan, ok? Mo anvi zot dir mwa ki zot ide, pou zot, kan nou dir nasion, lanasion kreol, ok? Nou kapav dir kreol, nou kapav dir kreol morisien, nasion kreol ou kreol morisien. Se kouma zot le, e se zis lor sa topik la, e sa pou permet nou al lor enn size bien presi la, lor nou topik. Donk, ki zot panse sa? Ok? Ki apel nasion kreol morisien? Pou zot, se kwa? Se kwa set nasion la? Eski pou zot, sa ve dir kelke soz? Ok? Donk, sey pans sa, mo gete si zot ena enn lide lor la, reflesi lor la, e sa. E sa, se nou ti kreol, anfet. Franse kalite a galan, li bizin koz bel parol. Me mwa, mwa pe fezer, kouma tou bon kreol, zame mwa dir enn fam, mo kapav donn li de dwa. Parski si li pa kontan, ha, mwa mo bien fou pa mal. Me non, mama, me non, mama, me mwa, mwa enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem mo pa galan. Papa kreol, mama kreol, me mwa mo bizin kreol. Parski dan vant rekin, pa kapav gagn lelefan. Parski dan vant rekin, pena mile voler. Parski dan diziem poul, pa kapav gagn ti kanar. Parski dan vant rekin, pena mile voler. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Lame dan lame, donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien, anou batir nasion morisien. Eh oui, anou batir nasion morisienn. Donk, vwala enn pe sa mo pe anvi kone ki zot panse ki apel kreol morisien. Ok, kifer mo pe dir sa? Bon, mo pou dir zot, y a pas de son. Koman sa, y a pas de son? Ok. Radio inn koupe? Non, radio pa'nn koupe, nou tann zis lafin sante la. Oh, oh, lo, lo, lo. Koman sa, zot tann zis lafin sante la? Atann. Bon, taler nou remete, hein? Taler nou remete, taler nou remet sa. Se pa, les mwa amenn mo topic ki apel enn nasion kreol. Mo'nn met sa expre avek tou sa bann mo la, hein? Nasion kreol morisien. Ok? Tou inn koupe la? Be, se bizar sa. Se tre bizar. Ena fantom kot ou. Pa kone ki ena kot mwa, mwa. Mo kone ena bann dimoun, zot kone, inn tous touse, pa kone ki bann zafer. Pa kone kot bann zafer ete. E donk, vwala. Anfet, mo ti'nn al fer enn ti bezwin, pou et kler, e an mem tan, mo'nn bizin, pou mo rakont zot tou, hein, mo'nn bizin pas enn ti call lamama, parski lamama pe inkiet, pe telefone, telefone, telefone. Donk, mo'nn bizin pas enn ti call, parski kom zot kone, bon, mo mama ti finn opere resaman, lasemenn dernier. Donk, li ti kot mwa tout lasemenn, tousa. Apre, lerla, mo'nn trouv li pe apele de fwa, trwa fwa. Mo'nn koumans inpe trakase. Lerla, mo'nn dir, mo bizin net al ekout, al rapel li pou mo kone. Mo dir, ki pe arive? Anfet, se li ki bliye ki mo lor radio. Lerla, li'nn apele, apre li'nn konpran, kwa. Me se normal, hein, kan ou trouv mama apel ou, apel ou plizier fwa, sirtou, bon, be, vwala, kwa. Donk, vwala poukwa mo'nn ale enn ti kou. Yes, donk, mama, sa va, sa va. Donk, zot kone kan ariv sa bann laz la, opere, inn fini opere, bon, bann operasion ki klasik, katarat de de zie, me kan ou fer sa a 60, A 50, a 60, sa va, 70, sa va. Me kan ou fer sa a 80, 81, la, sa koumans a devenir un peu tight, comme on dit, hein. Donc, c'est la vie, hein, c'est le cycle de la vie. Me bon, nou bizin la, nou bizin la pou touzour. Nou ena enn mama, enn mama, c'est sacré. Ouais, ouais, je suis d'accord avec toi. Donc, t'inquiète, Marie-Rachel, t'inquiète, ça va, ça va. Ça va, elle s'en sort, donc, petit à petit, en tout cas. OK ? Oui, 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 oui. Donc, on essaye, hein, on essaye. En plus, pe dir mwa ou, hein, mais oui, oui, merci ou mem, madame. Bon rétablissement ou mama. Merci ou mem, ma chère. OK. Donc, alors, Linley, ah, donc, j'ai retrouvé récemment. Donc, mo pa'nn gagn letan download sa zafer ki ou pe dir la, parski mo, zisteman, live la, mo pou fer li, mo pou esey fer li le plus vite possible. An tou ka, dan Moris, nou pa viv kouma enn nasion, me plito kouma enn tribi afrikin, li tris. Alor, la, mo pou amenn zot enn ti zafer. Kifer mo pou amenn zot enn ti zafer? Parski ena sa koze ki pe pase la, sa topik ki pe pase dan Moris la, lor enn zafer, lor enn zafer, lor enn zafer, lor enn zafer, lor sa zafer la. Ok. Mo pa kone si zot inn trouv sa. Donk, Ok, bon. Mo pa, zot tann mwa la? Wi? Pe tann mwa, pa tann mwa? Dir mwa enn ti kou, silvouple. Wi. Ok, pa ok? Ou sa koupe? Ankor koupe? Ayo, mama. Bon, be, mo pa pou kapav pas li anmemtan. Ok, dakor, j'ai compris. Ah, me sa koup a sak fwa. An tou ka, bon, be, vwala. La, zot tann mwa, mo panse, hein. Donk, mwa, se te sa ki mo ti pe anvi montre zot. Mo pa pou al tre lontan lor text la, mo pe zis montre zot parski ena enn pake pa'nn reysi gagn text la, donk nou met li omilie koumsa. E apre, dimoun pe dir mwa koumsa, be, we, me nou pa'nn trouv text, nou pa kone. Anfin, vwala. Tout ça vient de là, en fait. Ok? Donk, zot inn trouve, zot inn pe lir, mo pa pou lir nanye, mo'nn anlev bann, momem mo'nn anlev bann mo ki vreman ingra, ki vreman met vreman de tou malalez. E donk, vwala. Donk, zot kone listwar, mo pa pou revinn lor la, ki ti pase. Donk, well. Donk, se te seki ti pase dan Kolez Rwayal la. Ok, le fameux Collège Royal de Curepipe. E donk, vwala, donk, mwa, mo ti anvi relev sa size la. Fransman, fransman, sa sante ki zot, anfin, sante, pa kapav, mo pa mem kone si pa kapav dir sa enn sante, sa enn diatrib, vreman, mo tras zot levennman, zot inn gagn, zot bann lorea ki gagn sa, zot inn al fer enn san, sa san la, selon le rekter, donk, dir ki inn dir ki sa sante la ti inn interdi. Biensir, ki inn interdi e ki fode pa ki bann zelev sant sa, et cetera. Ok? Bann zelev inn sant sa, non selman zot inn sant sa dan les locaux de l'école. Ok? E answit, e mo'nn trouv rekter la inn reponn pou fer enn exkiz, ok? Me mo pa'nn trouv exkiz la inn vinn anfin, si, eskize, inn vini, ale, 48 er apre, enn zafer koumsa. Ok? Letan ou lir sa exkiz la, zot dir ki enn, mo dir zot seki le rekter inn dir, hein. Inn dir, Suleiman, bien entendu, bye bye, bonne nuit à toi, hein, donk mo kone inn tar la. Li dir koumsa ki enn, sa sante la vinn de plis de tan ke sa, ke sa fer 60 an ki sa la. E donk, sa fer 60 an la ki sa la. E donk, mintnan ki ena enn reaksion. Donk, deza, mo trouv sa bizar. Ok? Mintnan ki ena enn reaksion, nou dir ki ti inn interdi. Apre, zot pe sey trouv inpe bann exkiz, entre guillemets, nou dir ki, atansion, ti ena bann old royals osi, setadir bann ansien. Ok? Donk, mo pa konpran la. Ki labonn pe dir, refresh to rezo, ki'nn arive ankor, mo rezo. Ah, les coupures la. C'est vrai que ça coupe, coupe, mais bon, ça coupe, coupe. Tu vois, donc, mo pe seye, mais ça coupe, coupe, hein. Atann, si mo fer sa, non, non, non. Non, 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 mo prefer pa tous nanye pou linstan, hein. Wi, alor, les nou kontigne lor la, silvouple. Letan viker la inn koze, inn dir koumsa ke, anfin, pardon, le rekter inn koze, li inn dir ki, atansion, tou bann, nou'nn fer exkiz, nou'nn dir zot pa fer sa, nou'nn dir zot pa sant sa, se interdi. E apre, ena inn dir ki, atansion, sa bann parol ki ti ena la, se pa le vre parol, so parol, sete enn lot, sete pa ti koumsa denigran, e sete bann old royals, swadizan bann old royals ki ti ekrir sa, e apre, bann la inn sanz parol resaman. Alor, ok, me bon, letan tou inn sanz sa. Mwa, zame mo'nn tann sa, hein, mo dezole, zame mo'nn tann sa sante la. E donk, mo'nn al rode, mo'nn al fer resers, mo kone kot sa inn sorti. Me bon, letan ou get sa bann parol la, mama, ouh, se pikan, se vreman asasin, se vreman de parol rasis, kominalis, tou seki ou le, donk, vwala. Donk, se pou sa, e zot inn denigre tou bann kominote, ou a dire ki dan Kolez Rwayal, to ena zis bann, je sais pas, zot dir swadizan ena, donk savedir tou sa bann kominote la, pena dan Kolez Rwayal, pourtan ena. Donk, seki mo pa konpran, seki pourtan ena. Zot inn denigre tou bann kreol. Apre, anfet, se pou sa mo met mo tit la, hein, ki apel kreol nasion kreol morisien. Nasion kreol morisien, la nasion kreol morisienn, ben, se tou dimoun dan Moris. Eben la, zot dir ou ki ou kreol, ki ou bann kreol, bann nasion, ou a dire pe dir, lerla li dir koumsa, sante la, li al touzour parey, hein, ki to vande, lerla lot pe dir mo vann F. Donk, mazinn ou bann mo koumsa. Anfin, se tre, tre dir. Donk, se vreman denigre bann dimoun, denigre bann kreol, denigre tou lezot, bann lezot osi. Donk, pfiou, letan tann sa, mo pa konpran kouma bann, mem bann zelev mem. Anfet, deza, les mo repran a lorizinn, se bann lorea ki gagn sa, bann dimoun ki gagn HSC ki pe sant sa. Enn parti, atansion, hein, se enn parti ki pe sant sa. Donk, mo pe sey analize, mo pe sey trouv enn exkiz, entre guillemets, mo pe sey fer tousala. Mo dir, enn, bann rekter pa'nn fer nanye an amon. De, bann zenes la, zot inn sant sa. Trwa, savedir ki bann zenes la, zot inn sant sa, ki zot inn panse ke pena nanye de grav, pe sante koumsa, pena nanye de grav. Me la, li grav kanmem la, li al lwin, non? Donk, alor, just a minute, ok? Alor, me lefet ki zot inn sant sa, se ki zot trouv sa normal, rekter, profeser, tousala. Be, se la ke, kouma dir, le bât blesse, se la ki zafer la pa bon mem la, se ki zot inn sant sa. Zot kone bann parol la, bann kreol sa. Savedir, zot inn trouve ki bann parol ena dedan. E anplis, sa bann zenes la, zot ena enn mind, enn takdil. Donk, letan zot sant sa, zot pa trouve ki pe denigre zot mem, zot pe denigre zot mem, anfet. Ok? E sa, se tre, li bizar, hein? Mo trouv sa, pou mwa, la nasion morisienn, elle est multicolore, nou tou, nou ena orizinn osi bien d'Afrik ke d'Inde, ke d'Erop. Nou ena Lafrik, Lind, Lerop, nou tou, anfin, laplipar dimoun, zot ena sa trwa lorizinn la. Donk, sa, se terib kanmem. Alor, mo ti kontan ekout sante. Anfet, se, be, sante la, se enn espes de trik ki zot pe pipe. Ou kapav al trouv sa, to kapav al trouv sa lor TikTok. Me mo pa pou pas sa, mo pa pou pas sa sante la, parski pou al fer zot, to konpran, pou al fer zot de lapib. Mo pa anvi fer zot de lapib. Mo anvi koz lor zot parski, me selman, mo pou dir zot, seki zot enn mal pou enn bien. Kifer enn mal pou enn bien? Parski sa sante la, depi 60 bann ane pe sant sa. Sa sante la, depi tou seki zot pe fer sa, personn pa'nn fer nanye, on est d'accord? E sa sante la, inn sorti parski zot mem inn filme, zot mem inn met sa lor rezo sosio. E lefet ki zot met sa lor rezo sosio, sa montre, la mo pe montre zot la valeur des réseaux sociaux en même temps. Ok, ena so kote negatif, e be, la, lor rezo sosio, se ki fer ki lemond inn okouran de sa sante la. Mo dir zot, mwa, mo pa ti konn sa sante la. Donk, pou dir zot, hein. E donk, mwa, mo okouran de sa sante la, savedir ki tou dimoun dan lemond pou gagn, kapav al ekoute, al trouv sa. Donk, e la, li grav, li grav parski pe denigre tou bann, pli boukou pe denigre kominote, seki zot apel kreol, seki zot pa kone, se kreol morisien. Be, morisien, se tout la nasion morisienn. E sirtou a 2 zour de lindepandans la, 3 zour, donk nou bizin, fransman, nou bizin met sa an avan e denigre sa e atak sa. Alor, inn fer sa, rekter inn fer so exkiz, inn avoy so let tou, et cetera. Dezieman, inn invit le viker, mo krwar, ki inn invit pou donn so lopinion. Li, li'nn dir koumsa ki bien dezole, mo krwar, mo pa kone si zot gagn sa dan, mwa, mo'nn resevwar sa osi. Li, li'nn dir, bien dezole, li, li pa pou melanz ladan. Li bien dezole avek tou sa bann la, li pa pou melanz ladan. Ok? Donk, vwala enpe seki ti pe pase ladedan. Letan li'nn dir li pa pou al onor tou sa bann kominote la, li'nn dir, e li'nn dir, parski bann la ti dimann li vinn fer enn reprezantasion, mo krwar dan lekol, tousa, li'nn refize, li'nn dir koumsa ki non, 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 pa pou ena tousala. Me bon, seki mo pe le dir la, se ke, anfet, zot inn denigre se diferan soz la, donk sa bann zelev la, me anmemtan, kisa ki responsab? Se rekter, se le kolez, se le rekter, le direkter de kolez la, on est d'accord. Direkter inn fer so exkiz, me bon, inn dir pou pran sanksion, me, well, donk sanksion to kapav pran, me ki, en haut de la chaîne de l'éducation, se minis de ledikasion. Kot minis de ledikasion la ete? Ki minis de ledikasion la dir? Pa dir nanye la. Pa dir nanye, hein. Pa pe tann nanye. E pa pe tann sanksion, pa pe tann nanye. Donk la, ki arive? Anfin bref, la pou samem enn zafer ki pou fini par la mem, e apre lane prosenn, ava resante ankor, e sa al koumsa mem. Donk se sa ki li bien tris la. La, ena enn zafer bien, bien, bien tris, mo trouve. Donk vwala. Non, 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 mo pa pou pas sa sante la, antouka, hein. Donk, bah oui, le directeur du collège, il est responsable de l'établissement, donk, ek minis de ledikasion, ok? Bon, toi, je vais te fouetter là, hein, parce que là, il y a deux fois, mais bat mwa ou la, ça devient grave là, hein. Donc, alors, attends, qu'est-ce que nous dit DJ Bernard? Ce qui est intéressant là-dedans, c'est ki enn ta dimoun pe dir pa fer palab lor la, li pa grav, zot pe dedramatiz lasitiasion, me le problem du rasism pa pou aborde si sa zafer la tegn, bien entendu. Bien entendu. Donk, savedir ki nou dir, aye, pa grav sa, li pa tro grav, sa bann parol la, les tonbe, les tonbe, donk, voilà, ok. Ben, un petit joke, Miss Rachel, hein, c'est comme ça que je t'adore. Donc, e la, seki mo pe dir la, se ke sirtou pena, mo pa pe trouv repons de lotorite. Parski lotorite, on est d'accord au niveau du collège, mais lotorite au niveau, bah, du gouvernement. Ki zot fer? Pa pou fer nanye la? Bann responsab pa pou et pourswivi. Donk, c'est quand même incroyable, mo trouve, mwa. C'est quand même incroyable, hein. Mo rapel zot ki, kan ena bann lezot, kan ena bann soz koumsa, kan pase an Frans, nou gagn vreman, sa remont jusqu'à l'État, et c'est grave, hein, et donk, ena sanksion, ena dimoun perdi zot pos. Pou mwa la, ki arive kan ena enn zafer koumsa arive dan enn lantrepriz? Step down, hein. Donk, pou mwa, le rekter, voilà, donk ti bizin ena sanksion. Me si zot pa kapav sanksionn zot mem, zot pe esey fer sa, pas sa sou silans, se atenue sa expre pou ki, zisteman, ba, voilà, quoi. Donk, pena okenn, pa fer de vag, fo pa fer de vag, quoi. Ok? Donk sa, mo trouv sa grav, mwa, mo trouv sa grav kanmem, hein. Donk, manier zot travay le soz, mo trouv li grav. Donk, voilà un peu koman mo ti anvi fer alizion a sa. Me pou linstan, ben, lotorite pa reponn ditou, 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 ditou lor la. Donk, mo pa kone, mwa, ki zot panse lor la. Se parski zot, alors, le silence, ouais, voilà, c'est le silence total, mwa osi, mo trouv sa, le silence total. Ok, me zot pe denigre zot mem, an fet, hein, enn bann zelev ki'nn fer sa. Mo sagrin, hein, mo sagrin ki bann zelev ki ena kanmem enn, ba, zot ariv à l'aube de zot ledikasion ki pe fini, et cetera. Me mo vreman sagrin ki mo trouv ki zot azir koumsa, fransman, ou pa bizin ena bac plus 5, comme on dit, pou kapav konpran ke se pa a fer, ni fait, ni à faire, comme on dit, hein. Ba, ou konpran toutswit, letan ou get sa bann parol la, ou fini konpran, ou dir, ou bizin inpe dan lespri la pou pa soz, kwa, ok? Me kot pena okenn, okenn, okenn personn. E kan ou get, alor, pe denigre nasion, swadizan nasion, hein, on dit pour moi, comme on dit, kreol, bann kreol inn fer fier partou, dans toutes les disciplines, partou, partou, partou. Kan ou get la, Moris, kouma so drapo inn leve partou. Ayo, telman ena, pa kone kot pou al, kot pou al fer dan labox, dan bann Mounawa, dan labox, kot inn arive, get Buckland, get Milazar, get tou sa bann dorizinn swadizan natif afrikin, et cetera, ki zot konsider kom kreol la. La, zot ti fier la. Letan tou sa bann la ti o firmaman, ti vreman lwin. Zot ti fier, ti fier la, ti dir, "We, get kreol, kouma pe amenn Morisien la, ok?" Tandi ke letan vinn, letan inn ariv mintnan, donk sakenn dan so kwin, sakenn pe dir, "We, twa to malbar, twa to laskar, twa to isi, twa to sa, twa to sipa ki zafer." E la, li grav, li grav, kwa. Li grav k'on ariv a se nivo la, ok? Exactement, ben voilà, c'est justement, mo pa anvi amenn le tou, me paran, sa bann zanfan la osi responsab. Le point de presse du vicaire Père Labour, lui aussi, le père, justement, le vicaire Père Labour, ki dir li pa pou, li lav les mains, c'est-à-dire ki li retir li de tou sa, li pa pou al reprezant ki ke se swa, et cetera, par rapor a sa, donk so point de presse. E efektivman, li dir ki, be, ena enn responsabilite de, ben, de tous, de toute la communauté. C'est-à-dire, pou mwa, la responsabilite, li vinn de tout un chacun. Li osi bien direkter, ki depi X tan, X bann ane, pa'nn fer tou seki fo pou interdir, pou ke sa ne se reproduise plus. Li responsabilite, bien antandi, bann zanfan la, parski mem pa kapav dir zot inosan, pa kapav dir zot pa konpran, pa kapav dir zot pena zizot, sinon, ba, sinon zot ti pou gagn F partou, kouma on di, hein, avek zot F la. E donk, zot responsab. E trwazieman, lotorite, parski, an fet, le sistem edikatif, li depann du ministère de l'Éducation. Ministère de l'Éducation, c'est le gouvernement, peu importe, hein, ki li drwat, gos, hein, m'en fous, moi. Li depann du ministère de l'Éducation. Donk, bizin ena sa, ok? Bizin ena enn lotorite e ki bizin ki zot pran desizion. Me la, zot pa tann ditou. Mo pa kone si pa zot trouve, bon, se vre, mo pa dan Moris, si pa zot trouv enn reaksion de lotorite konpetan, c'est-à-dire le ministère de l'Éducation, mo pa'nn tande. Mo'nn al rode, avan mo vini, mo'nn dir mo bizin al rode, mo pa'nn tande. Donk, se sho, kwa, ok? E alor, e bann paran, be, alor, fouf, efektivman, to pe dir, Linley, to pe dir sertin paran ki finn plant demo kominal dan latet zot bann zanfan. E pou mwa, se pou sa, la, sa fer nou fer enn lien avek lindepandans. Sa fer nou fer enn lien avek lindepandans. Be, pou mwa, sa amenn sa lien la avek depi tou sa letan la, ebe, olie det ini, olie ki pena okenn diferans, parski mwa, mo rapel kan mo ti zanfan, mo ti dan lakour, mo ti zwe dan lakour. Fransman, mo ti zwe avek Remy, Raj, Sanjay, avek Kim Yong, mo ti pe zwe ar zot tou. Ebe, pa ti ena okenn problem. Pa ti ena okenn problem. Nou ti dan lakour, dan lakour lekol, nou tou ti zwe ansam, nou tou ti manz dan mem gamel, dan mem karay. Kan ti ena amenn, sakenn ti amenn so sak fet. Mo ti gagn fet sinwa, mo ti gagn gato lasiet, mo kamarad, ok? Bann fet indou, fet laskar, fet tou, tou bann, kan nou dir laskar, pa ti, sa mo laskar, malbar la, pa ti ena sa son denigran la, ok? Nou, ba, ebe, nou ti ale dan fet, fet indien, nou ti ale, nou ti al asize, ti al manz lor fey banann, tousala mo'nn viv, e sa mo fier mo'nn viv sa. Abe, mwa mo kontan. Mo ena fami, mo'nn ale etan kouzin inn marye avek enn dorizinn indou, be, mo'nn ale, mo'nn al asiste, ti ena maryaz, ti ena le gamat, tou so bann zour, manz set kari, manz tou sa, me, e alor, mwa, mo'nn ador sa. Se sa, an fet, lavi. Ebe, Pa ti ena sa bann zafer la. Donk, sa vinn de paran, me paran la kot gagn sa? Kot sa bann demon la inn rant dan latet paran? Kisannla inn amenn sa bann demon la dan latet paran? Mwa, mo demann zot, donn mwa enn ide. Kot tou sa bann sistem kominal la vini? Eskiz mwa, mo pran, bizin pa montre, ok. Alor, dir mwa enn kou. Ebe, bann sistem kominal la, zot vini de, Esther, be, san problem, 100%. Pou mwa, se politik. Pou mwa, se politik tou sa. Se bann parti politik ki'nn kre sa. Be wi, zot inn kre sa. Deza, le kanton, le machin, fransman, hein, le 18, le 10-20, le 20, et cetera. Sak fwa, to bizin ena trwa, to bizin vot blok, to bizin tou sesi, inn bien divize, le 60 la, inn bien divize, pou ki, kan to pe al vote, to pe al vot blok. E kan to vote, to bizin deklinn to idantite. E kan to deklinn to idantite, to bizin deklinn to ras, entre guillemets. Deza, se mem pa, setadir to lorizinn, to lorizinn etnik. Depi kan, kan ou vote dan politik, ou bizin deklinn ou lorizinn etnik, ou bizin met ou dan sak kategori? Swa ou met ou dan bann kategori bann indou, bann kategori bann mizilman, kategori. Donk, anfet, sak kategori, e bann seki pa kone kot pou met zot, anfet, nou, si mo get zot la, hein, nou, bann dimoun ki pa dan kominote bien defini, ebe, nou, nou vinn, anfet, nou nepli kreol, nou. Ki nou ete, zot kone? Kouma apel nou? Mwa, ena enn pake isi, zot tou, par exanp, kouma apel zot? Kouma apel zot an term elektoral, kouma apel nou? Mem bann, sepa, bann Sinwa, et cetera, bann kreol sinwa, bann kreol indien, bann tousala. Kouma apel zot? Pa apel nou, sepa ki kominote, hein. Nou, nou apel popilasion zeneral. Se fou, kwa. Se fou. Setadir ki, ala li la, ala li la, nou apel popilasion zeneral. E, be, ena bez la, fransman, eskiz mwa, mo bizin dir bann gro mo osi, anfin, gro mo. Ena inpe la, ena inpe la. Popilasion zeneral, be, sa ve dir kwa? E dan popilasion zeneral, to met tou seki to pa'nn resi mete dan bann lezot. Ok, on va dir enn fourtou, sa, kouma on di an franse la. Ah be, eh ben, tiens, to pras dan mo lame, enn panie fourtou. Ben wi, se sa. Ah be, a zot avi, kisannla ki'nn desid sa? Se zot. Be, se zot ki'nn amenn sa. Pou mwa, sa'nn amene, e atansion, hein, mo met tou dan mem panie, mwa. Ok? Parski inn amene depi sepa ki lepok. Apre, bann lezot, zot pa'nn zet li, sa salte la, zot inn sarye li ar zot. Zot remet li, olie zot tir li, zot zete dan poubel. Zot pran li, zot les li dan sak, zot amenn sak la ar zot. Pa nou sa, li sa. Pa nou sa, li sa. Be sa zafer, pa mwa sa, li sa. Zot konn sa expresion morisien la? Pa mwa sa, li sa la. Sa inn servi zot, inn servi nou partou sa. Ok? Ziska sa bann zanfan ki'nn sant sa la, ok? Inn dir, pa mwa sa, li sa. Sous-entendu, pa mwa ki'nn invant sa bann mo la, li sa. Sous-entendu, bann ansien de lekol. Letan bann ansien de lekol dir, pa nou sa, zot sa. Bann ansien de lekol dir koumsa, pa nou sa, parski nou, letan nou ti met sante la, nou ti met zis bann parol korek. Deziem, ariv kote rekter di kolez, direkter di kolez, letan dir, "Ey, ou responsab." Rekter di kolez, "Pa nou sa, nou, nou'nn fer seki bizin, nou'nn interdir li. E ki nou'nn interdir zot sant sa, nou pa kapav vey zot, vey sak dimoun, pa nou sa," et cetera. E donk, on continue, e kan on va lotorite, eh ben, group lotorite, zot pa dir nanye, zot dir, bon, be, zot tegn la, zot tegn le, zot disconnect. Me alor, se ankor pir, kwa. Se du je-m'en-foutisme, se ankor pir, mo trouve la. Donk, vwala inpe kot nou ete, kot nou'nn arive, dan sak seksion. Donk, mo trouv sa, li grav la, hein, bizin enn, e la, bizin enn espes sanksion, bizin ena. Mo pa kone eski zot rapel, ti ena enn dimoun, enn blan Moris. Eski zot rapel, ena, mo krwar, 2, 3 an sa, hein, petet 3 an, enn blan Moris ti fer enn espes ti joke, enn espes ti, ti pe fer enn joke dan enn reynion, lor, li ti pe fer enn joke lor enn avion ki pe sort Bombay ki pe vinn Moris. Li fer sa ti joke la, joke la, tou dimoun pe riye. Ok? Linn fer enn joke, linn rakont plin soz dan lavion, linn inpe, ba, se inpe, on va dire, enn fim, pou mwa, on va dire, enn fim de Jerry Lewis, on va dire, Louis de Funès pe fer enn fim, kwa. Ok? Eben, linn fer sa joke la, letan sa joke la inn sorti, ba, sa inn vinn viral, be, mari problem inn gagne, inn pas an zistis, le mec. Ok? E se enn, koman on appelle ça, enn, bann blan Moris, hein, on appelle ça. Donk, avek so peti, "Hey, bolom", li koze avek so bann ti laksan French, et cetera la. Zot kone kouma bann blan Moris koze. Me bref, se pa denigran, mo pa pe dir sa koumsa, me le mec inn pas dan lakour, inn pas lakour, hein. Donk, se sa ki mo pe dir zot la. Ok? Mo ena, mo fek al, mo real get sa video la. Zot, biensir, zot inn pourswiv li. Biensir, zot inn pourswiv li. Kifer zot inn pourswiv li? E kifer la, pa pourswiv sa bann ki'nn met sa la, setadir osi bien le rekter ke bann zanfan ki'nn fer, ki'nn sant sa la? Mo dir zot, poz zot lakestion. Poz zot lakestion, kifer? Pena okenn la pou linstan. Alor ki lot la, dir ou fode gete kouma fer tou pou resi gagn boug la, inn pourswiv li tou. Apre, mo krwar ti bizin demann exkiz osi, mo krwar enn zour li ti fer enn video, li pe demann exkiz, dir li pa ena anvi ofans okenn kominote. Parski bann kominote, zisteman, indou, inn santi zot vreman vexe. Sete enn blag. Me bon, e anplis, li pa ti pe koz lor lakominote indou de Moris, li. Li ti pe koz lor kominote d'Inde, lor sa vol la, avek Captain Crew, ok, Dookie Dookie, e sepa ki. Me se enn blag. Alor, se vre ke, e sa a ete mal pri, hein. Mal pri, mal pri, mal pri. E donk, mo ti pe koz avek enn kamarad taler la, mo ti pe dir li, to kone, anfet, nou ariv a enn lepok kot ena, to nepli kone ki to kapav dir, seki to kapav dir, be vwala. Sof ke la, akoz, mo pa kone, eski se parski zisteman zot pa'nn pourswiv, sa koz lor bann kreol, entre guillemets, bann, donk, sa kominote la, vwa, pa inportan pou sertin, donk se pou sa zot dir, be, pa bizin fer nanye. Eski se sa? Mo pa kone. Mo pe poz lakestion, mo pa konn larepons, bien antandi. Me eski, kifer bann otorite pa'nn pourswiv nanye? Be, mo pa kone. Eben, kifer de lot kote, deux poids, deux mesures. Kouma mo dir, deux poids, deux mesures, sa ve dir ke, vwala. Alor, ki pe dir, we, Johanna Béranger ki dir, expresion manz Bondie, kaka diab, bann la ti krisifie li, biensir, li ti evinse du parlement pandan, sepa konbien, anfin, pandan plizier mwa, et cetera. We, we, mo rapel sa, ok? Donk, ena, alor ki an piblik, dan parlman, enn zour, minis ti'nn insilte li, e ki le speaker pa fer nanye, letan li dimann speaker fer enn rapel a lord o minis, eben, Fouquet, biensir, speaker dir li pa'nn tande. Alor ki lor Hansard, ena sa, anfin, pa lor Hansard, me zot kone, zot kapav al regete, eben, on entend bien, ok? Kot Sandra Mayotte, ay, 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 ay. E pourtan, Sandra Mayotte, li anplin dan sa size de diskision la, la, normalman. So lipie inn tas dan disab. Be, Sandra Mayotte, li, elle fait bon gré bon cœur, elle va comme le vent va, le vent de là où elle est, dans le parti où elle est, voilà quoi. Donc, c'est pa fer de vag, ok, pou pa perdi la barre ki li'nn gagne, et cetera. Donc, c'est triste, hein. C'est triste ki pena okenn reaksion du gouvernement. La, mo trouv sa trist. Tou, be, mem si sa kantite zafer nou ena kont le gouvernman la, me la, se enn lokazion pou remet tou daplon e dir, be, non, be la, inn ariv enn plas kot, et cetera. Anplis, nou pe ariv dan le kote indepandans, ok? Pa kone, mwa. Donc, enfin, bref, Sandra pe kont roupi. Alor la, roupi la, kouma on di, hein, roupi kare sa. Donc, mo krwar inn ariv roupi kare ou roupi, mo pa kone mwa ki pe gagne lor roupi la. Roupi la, inn vinn kouma sa pies 10 sou ki ti ena enn lepok la, avek plizier antournir la, o bor la. Me c'est grave la, hein, c'est franchement, c'est, en tout cas, ok. Donc, voilà. Ay, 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 Marie-Claire, ki ou al dimann mwa, pe dimann mwa koz inpe lor Bruno, be, ouf. Ah là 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 là, Bruno est en train de, Bruno likes to sing. Eski zot konpran mo joke? Bruno likes to sing. Non, an tou ka, mwa, mo satisfe ki, si mo kapav dir enn ti mo sur Bruno, seki mo satisfe ki li'nn sorti, ki kanmem ti ena bann soz vreman evidan ki pa ti ena tou seki inn arive la. Donk, so bann lavoka inn resi fer li sorti, e donk sa, se chapeau à eux. Donk, mo bien kontan, bien antandi. Apre, aparaman, donk, li'nn sorti. Donk, biensir, li'nn sorti, sof ki letan ou get so bail, kouma ete, donk, sou kondisionel, hein, so zizman pankor arive a term, me letan ou get sa manier la, ena, on va dire, mo pa kone, mwa, letan ou get so bann restriksion ki ena la, mo dir, pou, on va dire, an fet, pou mwa, teknikman parlan, on va dire, li ankor andan, parski bizin al de fwa, deza enn kosion, inn ariv pa 2 milion, 1 milion, 2 milion, epi enn rekonesans de det de sipa kantite milion, 48 milion, enn zafer koumsa. Kot inn trouv sa? Kot inn trouv sa? Lor sa, mo kapav dir enn zafer. Sa se enn zafer inportan, hein. Bon, nou sanz size, se vre, lor la, ena enn zafer bizar. Sa zistwar kosion la. Mo poz enn kestion, sa zistwar kosion la. Kot sorti sa? Kifer bizin ena kosion? Kifer ena bizin ena sa kosion la? Zot kone zot? Ok? Alor, sa kosion la, se, an fet, zot kone ki nou, be, biensir, zot kone, zot okouran ki nou lalwa, li fet apartir de la, letan ti ekrir konstitision, ça a été fait par un Anglais, hein. Donk, nou konstitision, inn ekrir par enn Angle, li, ok? Donk, inn baze lor la. Donk, e mo'nn farsi a mwa laplipar de sa konstitision la, mari sa. E donk, inn dir ki, zisteman, pou ki bann dimoun pa, on va dire, pou ki zot pa sove, e ki zot kapav, le but se ki gard zot, met zot, les zot an liberte, me ki zot bizin enn zizman, ki letan ki zizman la fer, parski pou pran letan pou al get bann dosie, et cetera, fer ou pey enn kosion, koumsa ou kapav pa dan prizon, me ou bizin res dan pei, e sirtou, apre, ou kapav, koumsa, ou kapav revinn defann ou. Ok? Seki inn arive la, se ki sa lalwa la, sa konstitision la, le sistem ziridik la, li baze sur enn sistem angle e sur enn sistem qu'on appelle aristokratik. Setadir ke letan mo'nn al fer mo resers, mo'nn trouve sa. Par rapor a Langleter, par rapor a sa, zot ti fer sa pou ki, an fet, kisannla kapav pey kosion? Be bann dimoun ki ena pitay. Donk, se bann bourzwa ki ti kapav pey kosion, e apre, koumsa zot libere. Kouma zot gagn zafer, net pey enn kosion, net sorti, koumsa zot dir zot atann kan zot zafer zize e tou. E se sa ki'nn garde Moris. Me sa sistem la ti bizin sanze depi lontan sa. Parski normalman, les nou konpar avek sistem franse. Ok, bon, tousala, mo'nn etidie tousala, parski deza par mo bann zetid, mo'nn etidie, e osi mo'nn al refer, fouine a fon dedan. Eben, an Frans, kan met enn kosion, met enn kosion an fonksion de la kapasite de la personn ki pou et an liberte, e donk sa kosion la pou get so kapasite de peyman, sa kosion la pou get so aptitid, e sa kosion la, normalman, samem nou met plito, anfin nou, le sistem ziridik franse, zot met brasle elektronik, ok? E donk, zot met enn sistem ki perme a la personn ki an liberasion kondisionel, ki permet li fer le va-et-vient dan enn sertin reyon ki pou determine, et cetera, e ki permet li, par exanp, travay normalman. Ok? E apre, li pou bizin report li o komisaria, me zot fini e zot met sa an fonksion de so travay, par exanp. Si to'nn dir twa, to fini travay 5 er, 6 er, to bizin vinn signe soz. E apre, to ale, mo ti trouv mem enn zour, letan mo ti pe al kot komisaria pou porte plint, mo trouv enn boug arive, ti ena period Covid, letan boug la arive, ayo, boug la net arive, bann la dir li, to pa pou rantre, li dir, "Be atande, mwa, je dois rentrer, je dois aller," li pa ti ena mask, donk pa kapav rantre. Lerla dir li, "Be, montre to badge." Letan li montre so badge, lot la net scan so badge, lor vit mem, dir li, "Ok, korek." Donk, se pou dir, donk, kosion, inn mete dan sa optik la e inn mete par rapor a la personn. Me imazinn Bruno anvi travay la. Be, kot li pou kapav travay? Li bizin report li de fwa par zour, e mo krwar apartir de kiler? 6 er ou 8 er, li bizin lakaz. Non, 8 er, li bizin lakaz, e ziska 6 er landime matin. E anplis, li bizin report li de fwa kazern. E non, me na, e li bizin enn portab, sa portab la bizin geolocation, setadir ki kapav lokaliz li ninport ou. To, ou, e li bizin donn ki ladres kot ki ete, et cetera. Oh, mama, mama, mama. Sa extra, sa. Sa extra, sa. Ok? Donk, mo trouv sa, sa kosion la, so bann kosion ek so bann restriksion, ok? Donk, li bien soz, bien, le rapport 2023 des Variety of Democracies Institute est encore une fois loin d'être tendre envers Maurice. Pire, il souligne que la démocratie semble ne tenir qu'à un fil. Se nou, ba, sa mo dakor ar twa, si to pe dir nou sa, be, sa m'étonne pas, hein, sa m'étonne pas, hein. Parski la, sa kosion ki mo'nn trouve la, e sa bann restriksion la, hein, les conditions de la libération conditionnelle, se kondision la ki mo'nn trouv sa mari drastik sa, mari drastik sa. Eh oh, my God, kwa. Donk, ena bwat la, ena vreman bwat la, hein. Donk, vwala seki mo panse de tou sa. Epi, apre, zot inn trouve ki inn al dan, koman sa apel? Inn al rezwenn li avek One Moris, ok? One Moris avek Singh, Sherry Singh la, mo krwar, ok? On va dire, zot pe, mo krwar, je sais pas, fer enn parti, sepa ki sa. E pou mwa, bon, li lib, fer seki li anvi de fer, et cetera. Si li anvi al dan politik, si li anvi al rerantre, me bon, pou mwa, bon, se mon avi perso, se plis, mo trouv li bien dan son aksion sur le terrain pou fer bouze le soz, plito ke ki al dan politik. Me bon, me se enn avi, hein, donk, de tout fason, nou deza koze, mo deza dir ali, mo trouv li vreman, kot li ete la, se top, kwa, kot li fer bann rasanbleman, manifestasion e met an avan le soz. E kan li met an avan le soz kler, ki swa, e li deza met an avan bann soz pozitiv, mem ki gouvernman inn fer bann soz pozitiv ou negativ, be, vwala, li deza, mo trouv, pa ki zafer, mo trouve dan bann zafer ki inn fer dan lapolis avek bann polisie osi, bann antrennman, bann tou sa, donk, mo swiv, donk se, me bon, la, li pe al dan lot kote dan lapolitik, nou bizin atann pou gete. Wait and see, hein, nou gete, hein, donc tout le monde a le droit, quand on est libre de faire ce qu'on veut, donc on verra bien, on verra bien, en tout cas. Ok ? Extrait de l'Express, bino bizin, hey, Michel Laborde, kanmem, ta ki ena zafer ou, les mo trouv sa. Bruno bizin las hashtag. Non, la, se pa posib, sa. Wi, samem ki marye pike avek SS. Oi, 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 oi. Ouais, ouais, ben voilà. Ben wi, be marye pike avek SS. Ok, Sherry Singh. Be, ki ou le mo dir? Ok, mwa, mo ti krwar Sherry Singh ti enn sanpion dan lapisinn. Donk, if you see what I mean, ok? Mwa, pou mwa, li ti enn sanpion nazer, me aster mo tann dir, ok, on verra bien, quoi, hein. Li danzere, sakenn pe risk so bout, sa pou anpes enn parti gagn mazorite, epi Nyoko pou gagn ankor avek so bann Bangladesh e so bann Chatwa. E si, an fet, si pa marye pike dan tou bann parti pou kapav met, kapav sanz sa politik la, sa mem pou arive. Si pa marye pike, sa mem pou arive. Se sir, hein. Se sir, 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 sir. Le gouvernman pa bizin 50, 60 % pou revinn o pouvwar. Ok, avek une vingtaine de pourcents, tou korek, hein. Linn eli avek 33, ok, 33 %. Donk, be, la, mo krwar avek mem 30, ok, vwala, ok. Ah la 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 la. Donk, ok. Donk, an tou ka, vwala seki mo ti ena pou dir zot, ok, avan ki nou pou nou ale, nou met enn lot ti sante. Mo ti ena enn kam ti pe dir mwa met enn ti sante, enn ti sante spesial. Mo sey gete si mo resi trouv sa, mo fer, bon, si li al dormi la, parski li dormi boner, sa boug la. Mo ti kam la. Mo gete si mo, kot mo pou al trouv sa. Si mo resi trouv li, mo mete. Ki mo dir, ala li la, mo'nn gagn sante la. Donk, zot trouve, met sa pou li, mem si li pa la, bon, be, tanpi, se enn ti sante de mon pot Kira. Lindsay Kira, écoute les paroles. Kan mo ti zanfan, pa ti ena tousala. Mwa mo ti al lekol avek tou mo bann frer. Wi, ti ena Malbar Kreol, Laskar Sinwa, Madras Blan. Nou tou ansam toulezour, nou ti sant Marvel. Kan mo ti zanfan, pa ti ena tousala. Mwa mo ti al lekol, wi, avek tou mo bann frer. Sa tala dan radio nou tande, donn to lame, pran mo lame. Anou batir nasion morisien. Nou ti lil Moris, ver losean nou pavyon bate, dan so kat kouler li zoli. Nou ena nou plezir, komi Min dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Nou ti Lil Moris, ver losean, nou pavion pati, ar so kat kouler li zoli. Nou ena nou plezir kominote, min dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Aster la mo'nn grandi, mo'nn tande, bel konplikasion, fer degoute. Linzistis, koripsion finn diviz nou bann frer. Ideo fanatik finn detrir larmoni. Proteksionis domine finn fos tou nou valer. Aster la mo'nn grandi, mo'nn tande, bel konplikasion, fer degoute. Linzistis, koripsion finn diviz nou bann frer. Ideo fanatik finn detrir larmoni. Proteksionis domine finn fos tou nou valer. Nou ti Lil Moris, ver losean, nou pavion bate, ar so kat kouler li zoli. Nou ena nou plezir kominote, min dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Nou ti Lil Moris, ver losean, nou pavion bate, ar so kat kouler li zoli. Nou ena nou plezir kominote, min dan lame, nou ti sant nou lindepandans. Ena ki pe zwe rol Machiavel, pe pran lepep pou divize, pou regne, pou regne. Ena ki pe rap zalimet, pou fout dife lor later paradi. Fout dife lor later paradi. Vini, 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 mo bann ser, anou mars ansam, mo pe dir. Nou lev nou pavion kat kouler, nou kominote rasanble. Vini, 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 mo bann frer, anou mars ansam, mo pe dir. Nou lev nou pavion kat kouler, nou kominote rasanble. Wi, mo bann frer, mo bann ser, vini, nou mars ansam, lame dan lame, pou nou fer Lil Moris meyer. Vwala, donk, samem ki nou ti dir de nou lami Kirin Lindsay. Donk, tann enn kou, mo sey vini, mo revini. Vwala, vwala, vwala. Donk, antouka, mo'nn fer enn ti omaz an mem tan a li. Donk, sirman li pe dodo la. Donk, ok, vwala, li ti dir mwa pas sa taler la. Donk, mo dir li, ok, pa de problem. Vwala. Donk, ben, nou ariv a la fin de notre séquence, n'est-ce pas? Donk, mo les zot ale e mo dir azot, bonne soirée à tous. Mo met de trwa ti sega, mo met enn tipe lanbians, de trwa ti sega mo mete. Epi, ben, apre, nou va, sa inn donn mwa, sa inn fer mwa ekrir, seki inn pase la, sa inn fer mwa ekrir enn de sante ankor anplis, enn de sega. Ben, se zour mo va fer zot loner de ekout sa bann ti son ki mo'nn fer la. Donk, epi, parski, ben, mo donn zot sa an primer, antouka, hein, tou bann zafer ki mo fer, tou bann sega ki mo fer, zot mem ki pou gagn sa an primer osi. Me vwala, nou gagn, nou ena enn ti kamarad ki santer, ki lans so album, Mo Landrwa, al lor sit, lor bann sit, kapav soz, ok, kapav al aste. Kifer sa lane la, Pinocchio has no friends apart Modi, ouais, bon, alo. Pou al koze, nou kone lindepandans, sof ki, Lindepandans, nou kav koz boukou, boukou lor la pli tar. Nou resi koze lot zour, nou pou rekoz enn tigit ankor, nou, pa enn tigit, boukou mem, nou pou ena letan pou rekoz sa. Alor, zot kone ki zot pe fer sa kou la, pa pe fer lindepandans ke le 12, pe fer lindepandans tout lane. Inn koumans par inn fer enn gro drapo, inn gagn Guinness Book des Records, pli gran drapo la ki'nn fer, kot inn gagn osi enn Guinness Book des Records lor bann, lor, kouma nou apel sa? Lor brinzel griye et margoz, mo krwar, et dipin. Ok. Sa mem ti donn bann zanfan pou, kom soz, anfin, bann pla vegi, swadizan, et cetera. Donk sa osi, se a dir. Epi vwala, zot pe fer sa bann fet la, swadizan, sur tout lane. Donk, me bon, e an atandan, ba, vwala kwa, pe bliye inpe plizier soz, mo trouve, hein. Donk, drapo inn fini. Wi, sa mem, mo dir, brinzel ek margoz griye. Sa mem, donk, zot inn gagn sanpion de brinzel margoz griye. An fet, vwala enn tipe, ok? Vous croyez que lor kokin osi bizin fer? Yes. Yes, ki ve dir lor kokin osi? Wi, me apre, fransman, fer enn trik, to fer li bien, to al fer bann dimoun la, omwin gagn enn bon manze, to fer non la grave korekteman. La, inn refer non la ankor, inn razout, sipa ki zafer, inn sanze ankor la, parski ti'nn fer erer lor lasite, landrwa ousa la, et cetera. Donk, ayo, fouf. Donk, napa ki zafer a dir, hein. Donk, ok. Bon, mo dir zot, an tou ka, bonn sware. Mo met de trwa tit mizik pou amenn, pou finir an, nou fini an bonn mizik, an bonn imer, et cetera, ok? Parski nou ena enn sware osi lor kreol, lor nou lamizik, lor tou sa. Donk, mo dir zot tou, pase enn bonn sware. Mo met 10 minit de mizik e mo terminn koumsa. Alright? Donk, les nou pans enn ti, nou gete kouma nou pou met sa. Alor, nou koumans koumsa. E apre, on va Letan mo get bann zanfan pe plore, mo tifam li lor Ros Labe, mo lakaz li pankor netwaye, dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo tifam li lor Ros Labe, mo lakaz li pankor netwaye, dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Lafin di mwa, ya pe kas mo latet. Mo fer lezot det pou kouver mo ti tetane. Lafin di mwa, ya pe kas mo latet. Mo fer lezot det pou kouver mo ti tetane. Alala, bann sif pe fer kous tikann dan mo trip. Alala, bann sif pe fer kous tikann dan mo trip, ayo. Alala, bann sif pe fer kous tikann dan mo trip. Alala, bann sif pe fer kous tikann dan mo trip. Pou mo rasion, mo finn gagn kosion. Mo ti tant bazar, li kouma Tazar. Dilo, lalimier bizin trase, we. Larzan lokasion, mo pou met zanou. Dilo, lalimier bizin trase, we. Larzan lokasion, mo pou met zanou. Letan mo touti lapli pe tonbe, mo pake dibwa bien mouye, mo ti bidon gaz finn fini, dir mwa ki mo bizin fer. pe zwe lor mo ner. Dir mwa ki mo bizin fer. Tousala pe zwe lor mo ner. Lafin di mwa, li pe kas mo latet. Mo fer lezot kouver mo ti det ane. Lafin di mwa, li pe kas mo latet. Mo fer lezot pou kouver mo ti det ane. Alala, bann sif pe fer kous tikann dan mo trip. Alala, bann sif pe fer kous tikann dan mo trip, ayo. Mo latet sofe, lekor eksite, mwa pe pans move. Mo latet sofe, lekor eksite, mwa pe pans move. Mo finn kondane dan mo prop lakaz. Kan zot pou vini, vedir mo pa la. Pa bizin plore do mo piti, we. Mo pou donn lavi pou sov zot lavi. Pa bizin plore do mo ti fam, we. Mo pou donn lavi pou sov zot lavi. Dan mo get bann zanfan pe plore, mo ti fam li lor ros lave, mo lakaz pankor netwaye, dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Dilo pou arete 9 er. Tousala pe zwe lor mo ner. Misie mo bourzwa, latas ou pe done, latas ou pe done, wi, sa latas la pa kapav rante. Misie mo bourzwa, latas ou pe done, latas ou pe done, wi, sa latas la pa kapav rante. Sa latas la, wi, sa latas la pa kapav rante. Latas la pa kapav rante, soley midi lor mo latet. Ola e, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Ola e, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Soley midi, wi, soley midi lor mo latet. Midi lor mo latet, mo laservel la pe vinn dilo. Soley midi, wi, soley midi lor mo latet. Midi lor mo latet, mo laservel la pe vinn dilo. Ola e, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Ola e, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Sa latas la, se enn latas katapila. Kantmem to tou mwa nwar, mwa ena disan parey tomem. Sa latas la, se enn latas katapila. Kantmem mwa enn labourer, mwa ena disan parey tomem. Me mama, gete, papa, gete, me mama, gete. Get sa latas la, me kouma ete, me mama, gete, papa, gete, me mama, gete. Get sa latas la, me kouma ete. Oyo, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Oyo, ti ola la li la e, ola li le. Ola e, ti ola la li la la. Sa latas la, se enn latas douler lerin. Letan ki mo rant lakaz, fode get mama kouma frote. Sa latas la, se enn latas douler lerin. Letan ki mo rant lakaz, fode get mama kouma frote, me mama, gete, me papa, gete, me mama, gete. Get sa latas la, me kouma ete, me mama, gete, papa, gete, me mama, gete. Get sa latas la, me kouma ete. Ola o, ti ola. Mo lakaz koule, la pa kone kouma pou dormi ladan. La lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan ka pe dormi a la bel etwal. Divan bate, lapli fane. Divan bate, lapli fane. Arkansiel ek so kouler natirel. Arkansiel pe iliminn lesiel. Divan bate, lapli fane. Divan bate, lapli fane. Arkansiel ek so kouler natirel. Arkansiel pe iliminn lesiel. Ler mo get sa, sa li natirel. Ler mo get sa, sa li natirel. Ler mo get sa, mo mazinn lepok Noe. Kan mo get sa, mo mazinn travay Bondie. Lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan sa pe dormi a la bel etwal. Lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan sa pe dormi a la bel etwal. Mo dimane ki fer mwa koumsa. Toulezour mo dormi a la bel etwal. Ena ki pe viv dan sink zetwal. Mo touzour parmi mo milie zetwal. Divan bate, lapli fane. Divan bate, lapli fane. Arkansiel ek so kouler natirel. Arkansiel pe iliminn lesiel. Divan bate, lapli fane. Divan bate, lapli fane. Arkansiel ek so kouler natirel. Arkansiel pe iliminn lesiel. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan sa pe dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan sa pe dormi a la bel etwal. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Napa kone kouma pou dormi ladan. Kan lapli tonbe, mo lakaz koule, zanfan sa pe dormi a la bel etwal. Dan enn sware bien organize, malete la, sirtou pou mwa manze. Kestion mizik, zot ti met lor pake. Ma pa gagn teni a midi, mwa mi sa defoule. Li bare mamzel, li invit ali danse. sorti enn morso, nou te apel Lakelele. Nou te dan lazwa kom tou dimoun pou dekone. E dan le refrin, tou dimoun ave sante. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alakelele. Alakelele. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alakelele. Alakelele. Alake, lake, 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 lake. Nou te ansam, nou la pas tout lasware. E si le tar nou la sorti pou diskite. Kom se swar la, mwa lave inpe lasans. Mi pran so nom, istwar de fer lakonesans. Le landime, randevou lete fixe. Pou kontigne sak nou lave koumanse. E kan fenwar li lave koumans tonbe, imazine kosa nou lete bouze. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alakelele. Alakelele. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alakelele. Alakelele. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alakelele. Alakelele. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alakelele. Alakelele. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alakelele. Alakelele. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alake, lake, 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 lake. Alakelele. Alakelele. Isi ena lazwa, lanbians siper kalite. Setaki amize, manier ki Lydia voudre. Zoli dekorasion pe briye, zoli zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, touzour aye. Gete ena pe bouze, roule, roule. Ena pe dialoge, ri, riye. Bel organizasion. Zoli dekorasion pe briye, zoli zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, touzour aye. Gete ena pe bouze, roule, roule. Ena pe dialoge, ri, riye. Bel organizasion. Tiga Jack akonpagn diferan degistasion. Tousala aroze par enn bel seri lamizik. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta. Kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote dans ansam, sa enn bel armoni. Zoli animasion lasware, san okenn insidan, direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Oh, tile la e, tile la la e lolo. Oh la la e, tile la la e la e. degistasion. Tousala aroze par enn bel seri lamizik. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta. Kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote dans ansam. Sa enn bel armoni. Zoli animasion lasware, san okenn insidan, direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Isi ena lazwa, lanbians siper kalite. Seta ki amize, manier ki li ta voudre. Pouse, mama. Kan lafet pou fini, nou tou pou dir orevwar. Ek enn sel lespwar ki nou ster remet sa pli tar. Zoli dekorasion pe briye, zoli, zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, tou zwaye, gete ena pe bouze, roule, roule, ena pe dialoge, ri, riye, bel organizasion. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta, kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote dans ansam, sa enn bel armoni. Zoli animasion lasware, san okenn insidan, direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Oh, tilela, eh, tilela la, eh, lolo. Oh, lola, eh, tilela la, eh, la, eh. Oh, tilela, eh, tilela la, eh, lolo. Oh, lola, eh, tilela la, eh, la, eh. Pe danse, roule, roule. Pe danse, roule, roule. Pe danse, roule, roule, profite. Pe danse, roule, roule, profite. Isi ena lazwa, lanbians siper kalite. Seta ki amize, manier ki li ti a voudre. Zoli dekorasion pe briye, zoli, zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, tou zwaye, ena pe bouze, roule, roule, ena pe dialoge, ri, riye, bel organizasion. Zoli dekorasion pe briye, zoli, zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, tou zwaye, ena pe bouze, roule, roule, ena pe dialoge, ri, riye, bel organizasion. Dika djaka konpagn, diver dan degistasion. Tousala aroze par enn bel seri lamizik. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta, kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote zwe ansam, sa enn bel armoni. Zoli animasion lasware, san okenn insidan, direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta, kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote zwe ansam, sa enn bel armoni. Zoli animasion lasware, san okenn insidan, direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Oh, tilela, eh, tilela la, eh, lolo. Oh la la, eh, tilela la, eh, lale. Koze, papa, alala, roule, pile, mama, koze, roule, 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 mama, alala, mo vini, lile, pile. Dika djaka konpagn, diver dan degistasion. Tousala aroze par enn bel seri lamizik. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta, kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote zwe ansam, sa enn bel armoni. Zoli Zoli animasion lasware, san okenn insidan direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta, koumadir personn pena traka. Tou le kominote zwir ansam, sa enn bel armoni. Zoli animasion lasware, san okenn insidan direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Isi ena lazwa, lanbians iper kalite. Se ta ki amize, manier ki li ti a voudre. Koze papa, alala mama, kondi. Tann mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tann mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Tann mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tann mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve,